بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala, n be salli la kiilaa ma, kisi niŋ neemoo be kiilaa ma ye. Wo koolaa, ŋa tenteŋ niŋ n na walaa daa la meŋ ye a loŋ ko n ka Ahmadiyaa la kaafiriyaa koyindi jee. كشف ضلالات كفر القاديانية. Ka Ahmadiyaa la, ka wuraloo ke i la kaafiriyaa la, ko kaafiroolu le mu i ti, sutura kana tara a kaŋ. N na walaa daa tambi la ŋa a yitandi ko Ahmadiyanoolu, i ko Ala ka futuu le. I la keebaa Mirza, a ko ate luŋ doo a keta musoo ti, Ala keta kewo ti, subhanahu wa ta'ala, a niŋ Ala futuuta. Ɲiŋ mu i la kaafiriyaa ti, ɲiŋ danta Gambiyanoolu bee ye a loŋ ko Ahmadiyanoolu mu kaafiroolu le ti. Bii n bi taa daameŋ Ahmadiyanoolu la Ghulam Ahmad, meŋ keta Mirza ti, a ɲiŋ yitandi a la kitaaboo kono ko, a ko muslima wo muslima, lonnaalu bee, mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ ate ma, a la annabiyooyaa ma. A ko m bee ye a loŋ ko daafeŋolu kono, seewoo le ɲewunta daafeŋolu bee ti, seewoo le kasata daafeŋolu bee ti. A ko bari moo wo moo maŋ soŋ ate la annabiyooyaa ma musilimoolu kono, wolu le kosota, i dembuta, i sunkanta ka tambi seewoo la, seewu faloo meŋ be wuloo kono. Muŋ na ɲiŋ ne foloo ye ntolu kaafiriyandi baŋ, fo ntolu le ka i kaafiriyandi? I kana a je moo kalamuta baloolu, kabiriŋ a politicien kundaa to leŋ, aniŋ lonnaa fuuriŋ kundaa to, i kana a fo moolu kana Ahmadiyaa la kaafiriyaa fo. Wallahi, politicien wo politicien, political kafoo wo political kafoo, i ka ɲiŋ moolu faasaa, Ala te barakoo ke la i la kuwo to. I si wara ɲaa wo ɲaa, Ala si i dooyandi ɲiŋ bankoo kaŋ. I te bankoo mara la, Ala be i ke la dooyaamoolu ti, a be i la leaderlu ke la moo kasariŋolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ko Ahmadiyaalu be kasariŋ ɲaameŋ. Wo te baayi la. Anduŋ politique kafoo be jaŋ, niŋ moolu ye Ahmadiyanoolu la kaafiriyaa yitandi waati wo waati, i ye i attaque waati wo waati, itolu le ka loo ka moolu neŋ. Ka a fo ko ɲiŋ sunniyolu, ɲiŋ wahabiyolu, ɲinnu keta teŋ, keta teŋ. A ye a tara n na keebaa foloolu, mennu foloota kawandoo la jaŋ, Cheikh Umar Bunjeeɲolu, aniŋ i siifaalu ye Ahmadiyanoolu la kaafiriyaa koyindi jaŋ. Bari Ahmadiyanoolu ka itolu sponsor le, ka kodoo le dii i la. Itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko dalasoo la joŋolu le mu i ti, duniyaa la joŋolu le mu i ti. I maŋ soŋ na ke la Ala ye joŋo ti. Ala duŋ, kiilaa ko sallallahu alayhi wasallam, تعس عبد الدينار، تعس عبد الدينار. Moo halakita, a bataata meŋ ye a loŋ ko a keta dalasoo ye joŋo ti, a keta dinaaroo ye joŋo ti, a keta duniyaa naafuloo ye joŋo ti. So ali si ɲiŋ kalamuta ko Ahmadiyanoolu a bee wo kono ko Ala ka domoroo ke le. Niŋ n ko Ala ka domoroo, ko Ala ka suŋ ne. M bee ye a loŋ ko moo wo moo ka suŋ, i ka suura sunteyoo la le, i ka suura suuroo la le. Anduŋ ko Ala ka suŋ ne, wo ka a yitandi ko Ala ka domoroo ke le. Wo ka a saabu a ka suŋ. Wo ye a saabu i ko Ala ka taa jonkoŋo la le. Kaatu ɲiŋ kumoo kotoo bee mu wo le ti. So wo laŋ na Ahmadiyanoolu mu kaafiroolu ti, Gambiyanoolu, ali kana sika wo la. Alamaa Ala ye mantaa beŋ, a ye ɲiŋ kafoo moolu, a ye i kandandi, ka naa tooɲaa kaŋ, niŋ a te i kandandi la, a ye i halaki ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye n dahandi i la kuwo to, a ye i la karambuŋolu buruka, a ye i la lopitaanoolu buruka, a ye i faŋolu buruka n na bankoo kaŋ, ŋa dahi i la kuwo to. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.